Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Ветеран Уанеты Зауырӕн раарфӕ кодтой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы президентты номӕй. Минфарасыны нӕуӕдз фыццӕгӕм азы Цыппурсы бӕрӕгбон уӕззау фӕд ныууагъта ирон адӕмы историйы. Президенты цур национ зарӕджы нӕлгоймӕгты хоры дирижер рауагъта ног композици. Хицауады сӕрдар Джуссойты Константин ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов бабӕрӕг кодтой ветеран Уанеты Зауыры, цӕмӕй рарфӕ кӕной йӕ юбилейы цытӕн. Юбилярӕн рарфӕ кодтой нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путины номӕй. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов бабӕрӕг кодтой фӕсчъылдымы ветеран Уаниты Зауыры ӕмӕ йын арфӕ ракодтой йӕ райгуырдыл 95 азы сӕххӕсты кадӕн. Джусойты Константин ветеранӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы номӕй дӕр. Уанейы фырты хуызӕн адӕймӕгтӕ стыр хайбавӕрд бахастой иумиаг хъуыддагмӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фронты хайадисджытимӕ иумӕ ӕввахс кодтой Уӕлахизы бон. Я поздравляю, это стыр бузныг ноджыдӕр. С днем рождения, ног азы хорзӕхтӕ абоны хорзӕхтӕ уӕ зӕрдӕ фӕндтӕ мӕ къухӕфтӕд. Нӕ низин рехызӕнис мӕн бирӕ азохтӕ Шот мен шот кӕнӕт, шоу не Марат Кулахметов Ваниты Заурӕн загъта ӕнӕниздзинады фӕндиӕгтӕ ӕмӕ йӕм радта йӕ номыл Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин сӕрмагондӕй цы арфӕйы фыстӕг ӕрырвыста, уый. С вашим юбилеем! Все, что вы сделали для Родины, для семьи, дай Бог, чтобы вы, повторяю, еще жили, еще столько жили. Уаниты Зауыр дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта ахӕм арфӕты тыххӕй ӕмӕ йӕ нӕ бӕсты адӕмӕн бафӕндыд ӕнӕниздзинад, сабырад ӕмӕ ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Биазырты Стелла, Джиоты Оксана, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Цыппурс кӕд дунейы чырыстӕттӕн бӕрӕгбон у, уӕддӕр 1009 фыццӕгӕм азы ацы бон ирон адӕмӕн ссис тугхъулон. 34 азы рацыд уӕды Гуырдзыстоны къухдариуӕгад Цхинвалмӕ милицийы дарӕсы гуырдзиаг неформалты куы рбакодта, уымӕй. Ацы бон алкӕй зӕрдыл дӕр ӕрлӕууынц уыцы фыццаг уды зиӕнттӕ ӕмӕ нӕ фӕсивӕды хъӕбатырдзинад, кӕцытӕн бантыст гуырдзиаг лӕгмартӕ горӕтӕй фӕсурын. 1900 фыццӕгӕм азы Цыппурсы бӕрӕгбоны нӕ республикӕйы ӕрцыдысты трагикон цаутӕ, уӕд Цхинвалмӕ ӕрбабырстой гуырдзиаг ӕнӕформалтӕ, национ гвардийы ӕмӕ милицийы дӕлхӕйттӕ. Семӕ уыдысты горӕт бацахсыны тыххӕй ахӕстӕттӕй кӕй рауагътой, уыцы ахӕстӕттӕ ӕмӕ наркомантӕ. Афтӕ хуыйны Гуырдзыстоны милици бацахста горӕты сӕйраг хай ӕмӕ ӕрӕхгӕдтой уынгтӕ ӕмӕ фӕзилӕнтӕ. Ӕвдӕм январы райсомӕй райхъуыст фӕцӕфӕвджыты ӕмӕ уацары бахауджыты тыххӕй. Уыцы бонты кӕй ӕрцахстой, уыдон Гуырдзыстоны ахӕстӕтты ӕнӕаххосӕй фӕбадтысты азӕй фылдӕр. Ахӕм уавӕрты нӕ къухдариуӕгады бахъуыд хи бахъахъхъӕныны тыххӕй мадзӕлттӕ райсын. Бонӕй-бон уавӕр ӕнтъыснӕг-ӕнтъыснӕгдӕр кодта, ног азы бон тӕвдысты тынг ӕнтъыснӕг, ӕмӕ гуырдзыйы фӕсивӕд сӕ фылдӕр ӕвзы бонты афардӕг сты ардыгӕй. Уымӕ сӕм дӕр ӕрсидтысты, мӕнӕ ногазон бонтӕ сты, мӕнӕ сыппурсы рвахс кӕмӕ, уымӕ бӕрӕгбоны фсон рӕсӕгдӕр ӕмӕ адонӕн та сӕ хъуыдыйы дӕр сыдӕртӕ уыди. январы райдыдта комкоммӕ хӕст Гуырдзыстоны ныхмӕ. Кӕд ма уый размӕ идеологон хӕст цыдис, алы рӕттӕй ирон адӕмы цуры райдыдтой Гуырдзыстонӕй. Гуырдзы спайда кодтой уымӕй, ома Советон Ӕфсады хистӕримӕ зылд кӕй уыдысты ӕмӕ ӕхсӕвы ӕрбакалдтой горӕтмӕ тынг бирӕ милицийы милицийы псулты неформалты. Мӕ ӕхсӕзӕм январы райсомӕй нӕ горӕты адӕм хъал кодтой, мӕ уыдтой стыр диссагимӕ нӕ уынгты кӕй ис гуырдзыйы милицийы хӕцӕнгарз куыйтӕ. 10 январы Цхинвалы ныгӕдтой знӕгты къухтӕй фӕмардуӕвджытӕ Коцты Григорий, Бӕгъиаты Станислав ӕмӕ Тасойты Иналы. Згъудеры уӕлмӕрд ӕмӕ йӕ алфӕмблай гуырдзиӕгты къухты кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ рахастӕуыд уынаффӕ фӕмардуӕвджыты фӕндзӕм скъолайы кӕрты бавӕрын. Фӕстӕдӕр ацы бынаты райдыдтой ӕвӕрын Гуырдзыстоны агрессийы фӕстиуӕгӕн чи фӕмард, уыдоны дӕр. Мӕ уӕд горӕты гуырдзы бирӕ уыди, ма иуыл носыдысты. Мӕ нӕ лӕппутӕ кӕмдӕр размӕ концертӕй фӕстӕ хӕдзӕрттӕ райдыдтой хсӕн. Советон Цӕдисы уӕлдӕр къухдариуӕгады барамындмӕ нӕ кӕсгӕйӕ, хӕстон архайдтытӕ Хуссар Ирыстоны дарддӕр кодтой. Кӕд нӕ лӕппутӕ знаджы горӕтӕй фӕтардтой, уӕддӕр уыдон ӕрбынат кодтой Цхинвалы алфӕмблай гуырдзиаг хъӕуты ӕмӕ уырдыгӕй лӕбурдтой ирон хъӕуты цӕрджытӕм. Истой сӕ амынӕты, тыхӕй сын истой сӕ фӕллой. Горӕт бахауд ӕрхъулайы ӕмӕ нӕ адӕм ӕвзӕрстой зындзинӕдтӕ. Дӕргъвӕтин тугкалӕн ӕмӕ уӕззау уыдис нӕ адӕмы фӕндаг уӕлахизмӕ. Фӕлӕ бафӕрӕзтам зындзинӕдтӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕххуысы фӕрцы абон цӕрӕм ӕмӕ нӕ сомбон бындур ӕвӕрӕм сабыр арвы бын. Бязырты Стелла, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Президенты цуры национ зарӕджы нӕлгоймӕгты хоры сӕйраг дирижер Гаглойты Варлам бацӕттӕ кодта ног композици «Ракӕс-ма». Чысыл рӕстӕгмӕ йӕм социалон хызӕгты байхъуыстой фӕндзай мин хатты. Ӕвзонг зарӕггӕнӕг дарддӕр дӕр фӕнд кӕны аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ ног зарджытӕй барухс кӕнын. Президенты цур ирон национ зарды нӕлгоймӕгты хоры сӕйраг дирижер Гаглойты Варлам ныффыста ног зарӕг «Ракӕс-ма». Зарӕджы йӕ автор равӕрдта социалон хызӕгты ӕмӕ йӕм байхъуыстой бирӕ адӕм. Уацмыс фыст у уарзондзинад, зӕрдӕйы тыхстдзинад ӕмӕ гадзрахатыл. Уый хицӕн кӕны йе ргомдзинадӕй, арф ӕнкъарӕнтӕй ӕмӕ йӕм ныридӕгӕн байхъуыстой фӕндзай минӕй фылдӕр адӕймаджы. Уарзондзинадыл мадӕлон ӕвзагыл зарӕг ныффыссын авторы рагӕй фӕндыд, чи йӕм байхъуыста, уыдон цымыдис кӕнынц тексты ныхӕстӕ куыд фыст ӕрцыдысты, уымӕ. Сӕрмагонд фӕлтӕрддзинады фӕстиуӕгӕн ӕви ӕрхъуыдыгонд историмӕ гӕсгӕ ахӕм рӕнхъытӕ хуымӕтӕджы фыст не рцӕуынц, банысан кодта Варлам. Такие слова, думаю, что просто так не пишутся. И поэтому я думаю, что такой отклик во многих нашло это. Я ожидал, что такие обороты наберет песня, потому что, честно говоря, я ее, когда уже закинули, выпустили, и после этого боялся заходить в свои соцсети, потому что там настолько все быстро и много происходило, что не успевал реагировать, как-то замечать все. Разлетелась очень быстро песня. Видео больше всего зацепило людей. И вот когда мы снимали вот это видео и обложку на данную песню, мы провели в студии, в фотостудии около 5 часов. Это не единственная песня на осетинском языке. До этого я работал с записью Станислава Гаглоева. К сожалению, его тогда уже в живых не было. Я когда услышал эту песню, начал искать информацию, но нашел только запись и с супругой только встретился, и там уже разрешение взял на то, чтобы сделать свою обработку данной записи и по-своему собрал ее. Композиция «Усадуа Шаусеште». Варлам зарджытӕ ӕххӕст кӕны йӕ фӕсномыг Young афтӕмӕй, ӕмӕ сӕ зары куыд ирон, афтӕ англисаг ӕвзагыл дӕр. Уый куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕвзонгӕй бӕллыд фӕсарӕнты цӕрынмӕ, фӕлӕ рӕстӕг куыд цыд, афтӕ бамбӕрста Ирыстонӕй ӕввахсдӕр ын бӕстӕ кӕй нӕй. Нам всегда кажется, что хорошо там, где нас нет. Это вот иллюзия вечная бывает. Еще бы хотел отметить то, чтобы за мной не крепили какой-то ярлык чисто исполнителя какого-то определенного жанра или языка, потому что начиналось-то все, честно говоря, с английского языка. И есть альбом, мой первый альбом был записан на английском языке. Хоры Гаглойты Варлам кусы 2000 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ йӕхи равдыста курдиатджын артистӕй. Уый каст фӕцис Гергиты Валерийы номыл Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы хоры дирижеры дӕсныйады хайад. Дирижерское отделение я, можно сказать, отчасти, что случайно попал, потому что в колледж я поступал с целью понять музыку изнутри, так как я изнутри перфекционист и хотел полностью всю систему музыкальную понять, наработать слух, навыки, чтобы свое творчество делать. Но в итоге потом так сложилось, что и по дирижированию я как-то почувствовал себя неплохо, и в итоге с этим связался тоже. Мой преподаватель – это легендарнейший для меня человек, Туаев Владимир Константинович. И я очень рад, что к нему попал, потому что именно вот это советское мужское воспитание, то есть со мной бы не получилось, вот, мне бы, наверное, не получилось на тот момент работать с педагогом таким мягким. Я вот очень рад, что к нему попал, потому что он из меня как-то вытащил все это. Ну, это, конечно... Раскрыл талант. Нет, я в талант не верю. Понятие талант – это придуманное людьми, чтобы просто коротко, как волшебное слово, описать человека. На самом деле нету таланта, есть труд, есть упорство. Варлам адарддӕр кодта йӕ ахуыр ӕмӕ ныридӕгӕн у Налцыччы Цӕгат Кавказы аивӕдты паддзахадон институты студент. Фӕсаууонмӕ кӕй ахуыр кӕны, уый йын фадат дӕтты уӕлӕмхас нӕ республикӕйы Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны академион вокалы хайады дӕр ахуыр кӕнынӕн. Ӕвзонг зарӕггӕнӕгмӕ дарддӕр бирӕ хорз фӕндтӕ ис ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕндзӕн ног зарджытӕй. Отаты Алена, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны уагъд ӕрцыд эстрадон хайады студентты хыгъдон концерт. Зал йемыдзаг уыд аивадуарзджытӕй. Студенттӕ сӕххӕст кодтой куыд ирон, афтӕ уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтыл зарджытӕ дӕр. Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны уагъд ӕрцыд хыгъдон концерт. Зал йемыдзаг уыд музыкӕуарзджытӕй, кӕцыты зӕрдӕтӕ саурӕхстдзинадӕй барухс кодтой эстрадон хайады студенттӕ. Дард фӕндагыл иунӕг уд тухӕнтӕ кӕны, Леуахи йӕ уылӕнты фӕйлауы. Эх, куыд дӕ мысын, лӕппу, тагъддӕр мӕм фӕзын. Макӕм ма фӕлидз мӕнӕй тӕргай. Концерты райхъуыстысты ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтыл сӕххӕстгонд зарджытӕ. Студенттӕ равдыстой вокалон дӕсныйады хицӕн ӕмвӕзадыл сӕ цӕттӕдзинад. Уыдонӕй иутӕ нырма сӕ фыццаг сесси радтой, аннӕтӕ та сты рауагъды къӕсӕрыл ӕмӕ рӕхджы райсдзысты сӕ дипломтӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сӕхӕдӕг дӕр студенттимӕ райзӕрдӕ зардысты уарзондзинадыл, сабырадыл ӕмӕ ног азыл. Дидинӕг, дидинӕг ракондӕтӕ, Диссаджы тӕфӕй дзокӕн уӕлдӕф, Росфӕндыдӕ тӕфгӕн фылдӕр, Хӕхтӕй фӕтулы мӕ хур. Студентты арӕхстдзинад ӕмӕ мадзал хорз кӕй бацӕттӕ кодтой, банысан кодта музыкалон ахуыргӕнӕндоны директор Гӕджиты Жанна дӕр. Ацы концертмӕ ноджыдӕр иу хатт фенын кодта, мах бӕрзонд ӕмвӕзадыл специалисттӕ кӕй цӕттӕ кӕнӕм, уый, банысан кодта Гӕджиты Жанна. Бузныгы ныхӕстӕ зӕгъджынӕн мӕ коллегӕйӕн Гатыгкоты Нинӕйӕн. Уый сӕ куыст бакодта абон, сӕ сӕттӕ бакодта. Нина, стыр бузныг дын зӕгъын. Ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй нӕ мӕ стыр куыст кӕныс, фӕлӕ уый тыххӕй ды сызӕрдиагӕй абоны бонмӕ сӕттӕ кодтай нӕ, фӕлӕ Ирыстоны цы аивад парахат кӕныс, хӕумӕн дӕр. Мӕ абон эстрадон зарӕггӕнджыты тыххӕй нӕ, фӕлӕ ӕндӕр хатт ма ӕндӕр аивады къабӕзты дӕр кӕй бакӕсджыстӕм нӕ студенттӕм, хӕудон дӕр уын фенын кӕнджыстӕм, равдисджыстӕм. Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндон хицӕн азты ӕнтысгӕ каст фесты нӕ аивады бирӕ зынгӕ архайджытӕ, музыканттӕ ӕмӕ хореографтӕ ӕмӕ сӕ аивадӕй стыр бавӕрд бахастой нацийы аивад ӕмӕ культурӕйы рӕзты хъуыддагмӕ. Коцты Зӕринӕ Медойты Ринат информацион рауагъд абон. Республикӕйы ӕвзонг гимнасткӕтӕн та уагъд ӕрцыдысты традицион ерыстӕ Ног аз Олимпы. Сӕйраджыдӕр бӕрӕггонд цыд азы дӕргъы спортсменкӕтӕ куыд бацӕттӕгонд ӕрцыдысты, уый. Спортивон галуаны уагъд ӕрцыдысты гимнастикӕйы традицион хыгъдон ерыстӕ Ногаз Олимпы. 100 ӕвзонг гимнасткӕ фылдӕр равдыстой сӕ бацӕттӕгонд вазыгджын номыртӕ. Уыдон архайдтой куыд сӕрмагонд, афтӕ къордгӕйттӕй хайад кӕм истой, ахӕм программӕты. Спортивон галуан спортсменкӕтӕн ссис сфӕлдыстадон аренӕ, цыран сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой сӕ уарзон мультфильмты мелодиты зӕлтӕ. Ирд ӕмӕ цымыдисон номыртӕ дисы ппӕрстой ӕрӕмбырдуӕвджыты. Скӕсӕйнаг мелодитӕ та ӕхцондзинад хастой тренертӕн ӕмӕ ныййарджытӕн дӕр. Ацы ерыстӕ дзурӕг сты ацӕугӕ 2024 азы гимнасткӕтӕн сӕ къухты цы ӕнтыстытӕ бафтыд, уыдоныл ӕмӕ сӕ хайад истой гимнасткӕтӕ се ппӕт дӕр кӕстӕрӕй хистӕрмӕ. Ерыстӕ уагъд фӕцӕуынц ӕрмӕст азы бакӕнгӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ саразыны ӕмӕ ерысты фӕлтӕрддзинад райсыны нысанӕн нӕ, фӕлӕ ма гимнастикӕйӕ бӕрӕгбон бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ хорз зӕрдӕйы равг райсыны тыххӕй дӕр. Ерысты фӕстӕ уагъд ӕрцыд хорзӕхтӕ дӕттыны цытджын церемони. Уый фӕстӕ равдыстой гимнасткӕтӕ цы номыртӕ бацӕттӕ кодтой, уыдон. Аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы сӕйраг тренер Цухуырбаты Зема банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕвзонг спортсментӕ алы хатт дӕр архайынц кӕронбӕттӕн ерыстӕ сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ курдиат равдисыныл. И детишки, и тренеры, конечно, очень постарались и порадовали нас своими и соревновательными выступлениями, и показательными выступлениями тоже. Более 130 детей сегодня выступают у нас на соревнованиях, и это очень приятно. Спасибо, конечно, вот Зите Григорьевне Бесаве, которая нам помогает как президент федерации, руководству Олимпа мы благодарны очень, и вообще правительству благодарны. Мы не обделены вниманием. Наверное, то, что это такие красивые виды спорта, это как-то обязует уже всех эту красоту поддерживать. Спасибо всем огромное. Цхуырбаты Зема ма банысан кодта, цӕугӕ азы гимнасткӕтӕ хицӕн ерысты кӕй равдыстой хорз цӕттӕдзинад. Ацы хъуыддагӕн ӕвдисӕн сты, цы хорзӕхтӕ рамбылдтой ӕмӕ сын спорты дӕсныты нӕмттӕ лӕвӕрд кӕй ӕрцыдысты, уыдӕттӕ. В этом году у нас 6 кандидатов в мастера спорта. Много побед было, соревнований очень много. А в эстетической гимнастике главная наша победа – это в 2024 году команда «Иралип» 12-14 лет выиграла во второй раз первенство РСУ-Алании и победила на первенстве СКФО. Наши дети 6-8 лет в этом году «Жемчужина» тоже победили на соревнованиях под таким красивым названием, как «Счастливое детство». Аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийы президент Бесаты Зита йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта тренертӕн ӕмӕ сӕ хъомылгӕнинӕгтӕн сӕ архайды тыххӕй ӕмӕ сын загъта дарддӕры ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Хочу отметить, что этот год был очень плодотворный, очень такой удачливый для гимнастики, очень много выездов. С победой приезжали дети. Я считаю, что это очень хорошая тенденция. Идет развитие этого вида спорта благодаря таким тренерам, которые у нас есть. Мы сегодня увидели, насколько показательные выступления великолепны. Мы очутились на мгновение в различных сказках. Я каждый раз отмечаю, приходя на соревнования, что уровень и техника, и художественное, как говорится, представление номеров, и одиночных, и коллективных великолепно. Ногазон аргъау Олимп-ы фӕцис флешмобӕй, кӕцы хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта ӕрӕмбырдуӕвджытыл се ппӕтыл дӕр. Гобозты Агуындӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн хурбоныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Дзауы районы бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 4 градусы уазал. Къуайсайы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Ленингоры районы бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 7 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.